जर्मन दिल के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट में आपका स्वागत है। स्पाइसजेट एक बार फिर से समय से पेरोल पूरी करने में गर्व है। अब आप मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस समय बाहर का तापमान 21 डिग्री सेल्सियस है। अपनी सुरक्षा के लिए कप्तान की सीट बेल्ट साइन बंद करने तक अपनी कुर्सी पर ही बैठे रहें और कुर्सी के बीच ही बातें रखें। इस यात्रा से संबंधित फीडबैक के लिए आप हमें constellation@spicer.com पर लिख सकते हैं। स्पाइसजेट के साथ यात्रा करने के लिए धन्यवाद। हम आशा करते हैं आप अपनी यात्रा भी स्पाइसजेट में करेंगे, अपने फ्रेंड्स और फैमिली को उन तक यात्रा के लिए रेकमेंड करेंगे। आपकी शाम शुभ हो। जय हिंद। Ladies and gentlemen, welcome to Delhi's Indira Gandhi International Airport. SpiceJet please announce yet another full-time arrival. You may now use your mobile phone. The temperature outside is 21 degrees Celsius. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the captain switches off the fasten seatbelt sign. For feedback to travel with us today, please send us an email at constellation@spicer.com. We thank you for choosing Spicer today. We hope you choose us for your future flights and recommend us to your friends and family. Have a wonderful evening ahead. Jai Hind. अब क्या कहा है विजय वेट करे तो पता पड़ेगा। एयर से हैदराबाद जाने वाले यात्रियों से निवेदन है अपने स्थान पर ही बैठे रहे। वह यात्री जिन कनेक्टिंग फ्लाइट थे उनसे निवेदन है कि वे वहां से उतरते हम ग्राउंड स्टाफ से संपर्क करें। धन्यवाद। Ladies and gentlemen, passengers currently joining ASU 125 to Hyderabad are requested to kindly remain seated at their designated seat. Passengers connecting flights to other destinations are requested to kindly deplane and contact ground staff for further assistance. Thank you. मिल गया मेरे से
कितना दिन